Peta tačka, idu pas i mačka. Mačka mjauče, čizede kuće. Kuće laje ko koška nosi jaje, od jajci palačinke, a rastu dudinke. Stalin do Stalina, majka ženi sina. Sine! Sin se zove Stalin, a devojci kasni. Sin se zove Stojke i devojka Zdojke. Sin se zove Radu, sa devojku mladu. Sin se zove Biče i devojka Spiče. Koji tek niče. Tek joj niče. Tek joj niče. Pridriše. Sin se zove Buca, a devojka Štuca. A njemu se... Pante spominje kad patkura zapinje. I dok gleda u svinje. Gdje si škurto bila? Kod Radula u krevet. Šta si tamo dobila? Centimetra D, E, V, E, T, T. Bravo!